Эмиэ оҕолоро этэбит. Биирдэ аһыы олоробут ону. Килиэби ылан бу үс гына тоһутабын ону. Тоҕо тоһуттум бу диир. Ото иһиэри гынарым буолуо дииллэрэ. Төһө киирэ оҥостум. Тоҕо тоһуттум үс гына. Онтон кыайан эппэттэр буолар. Оҕолор бу мин урукку дьоммун, бу бүгүҥҥү, бу кэлэр кэм, үс кэми санаатым диир. Бэссэбин диибин. Бу дьоммор урут ийэбэр аҕабар биэр бу туохтаатым, бу бэйэм киэнэ, онтон бу кэлэр бу оҕолорум килиэбэ сылдьар. Ити киһи аһыырыгар эмиэ уһуну киэҥи ханаан көрүөхтээх. Онон буола холобура биһи курдугунан көрдөххө, күннэтэ хас биирдии хамнаныыбыт ис хоһоонноох, дириҥ суолталаах, иччилээх буолан иһэр. Эһи оннук оҥорон иһиэхтээх. Оҕо эмиэ оннук оҥорорун киһи ситиһэ кыахтаах. Дьэ ол иһин ити ыйдааҕы туомнар, ыйдааҕы үгэстэр диэн мээнэ халлаантан түспүт буолбатахтар. Дьэ биһи үнүр мин алтынньыннан түмүктээбитим, билигин мин сэтинньини хаҕалыым, онтон ахсынньыга тиийиэхпит, бириэмэ оттоҕуна тохсунньубутун таарыйа. Дьэ, бу кыратык хатылааһын бэрээдэгинэн, балаҕан ыйыттан күн күһүҥҥү тэҥнэһиититтэн Кулун тутар 21-игэр диэри, ол аата күн сааскы тэҥнэһиитигэр диэри хараҥа кэм. Билигин сырдыкпыт муҥутуу түһэ турар. Бу 19 чыыһылаттан 23-кэ диэри сырдыкпыт баара-суоҕа сэттэ эрэ чаас буолла, биэс күн устата. Уоннааҕыта 17 чаас хараҥа. Онон дьэ бу 19-тан ыла дьэ сыҥааҕырдан утуйан барыахтаахпыт. Хараҥаҕа киирэн иһэбит. Улам-улам, улам-улам хараҥаҕа түһэн, ба ахсынньы 23-үгэр дьэ 19-уттан 23-үгэр диэри чыпчаал. Эргэ дьыл оройо дииллэр, ол аата хараҥа кэм. Эргэ дьыл диэн күһүнү кыһын этэллэр. Балаҕан ый быйыттан хаҕалаан киһи бэйэтин кутун Дьэ халайан киирэн барар, куту, куту халайа сатыыр. Ол чуолаан балаҕан ыйыгар улуу хуорун ыйа диибит биһиги. Онно улуу суорун биһиэхэ суор буолан кэлэр диэн. Суор буоллаҕына ити салгын кут сылдьар. Салгын кут. Киһи урукку кэмнээҕи салгын кута диэн. Биһиги уруккубут мэлдьи биһиэхэ үөрэх. Биһи уруккубутуттан үөрэнэбит. Бүгүҥҥүнэн үөрэммэппит ээ. Бүгүҥҥүттэн бүгүҥҥүбүт кэлин үөрэх буолуоҕа. Биһи сыыһыахпыт, алҕаһыахпыт, онтон чочуллан туох таххан кэлэр. Тэптү. Ол иһин буоллаҕына ити улуу суорун, ол абааһылар туохтара, оннук маннык ойууннар диэннэри диэн ити мээнэ этэллэр. Суор, ол аата былыргы билиини, былыргы билии абын хомуһунун илдьэ сылдьар биһиги салгын куппут буолар. Итигирдик. Ол ити балаҕан ыйыгар кэлэр, онон балаҕан ыйыгар биһиги били эппитим курдук үс дойду күлүгүн холбууллар. Ол уруккуну ханааһынынан туохтаах. Үс дойду күлүгэ диэн үөһээ дойду, орто дойду, кэлэр кэм күлүгүн. Ол онно былыр ыһыах ыһаллар этэ. Күн күһүҥҥү тэҥнэһиитигэр ону тэйилгэ диэн биир аата. Онтон кэлин абааһы ыһыаҕа диэн буолбута, били өй-санаа уларыйан ыһыллар. Онно буоллаҕына дьэ ол бу күһүҥҥү ыһыахха кэлэннэр үс күн устата ыыталлар. Бастакы күн ол тугун аллараттан уруккуна уруккуна ахталлар саныыллар. Иккис күн бүгүҥҥү күннэрин уонна үһүс күҥҥэ түмүгэр кэлэр кэм туһунан кэпсэтии. Ол үс дойду күлүгүн холбоо. Ол аата өйү-санааны хааһылааһын. Өйү-санааны хааһылааһын. Ити ыһыах дьиҥэр эмиэ оннук буолуохтааҕа, ону биһиэнэ ити көрүлээһин курдук. Күүһүргэһии оннук манна күннээҕиннэр улахан ыала хоруга суох. Ол иһин буоллаҕына ити биһиги били ити үгэстэрбитин хайдах эрэ гынан төрдүн көрөн өйдөөн, төрдүн тутуһуу ол кыайтарбат. Биһи холобура түргэн мааты барытын шоу гынан онно били барыта хаччынан ааҕа сылдьаллар. Бачча киириэҕэ, оччо киириэҕэ диэн ыһыахха эмиэ оннук. Аан бастакы били ыһыах ыһыллыбытыгар Кулгаах оһугунан кэпсэтэллэр. Дьоно 20 тыһыынча киирбит, оччо өйдөөх хаччыгыт, 20 тыһыынча киирбит, да хаччы бөҕөтө киирдэ дидэһэллэр. Үллэстиэхпит. Бүгүн буолла холобура ол уже туох буолла ити ыһыах туһугар үрдээх элбэх хаччыны хамнатар шоу инструменнар үлэлиир буоллулар. Ол ити дьиҥнээх бэйэтин ыһыаҕын хоругун толорбут. Дьэ балаҕан иһигэр ол күһүҥҥү тугу ол биһиги салгын куту урукку салгын куту ол ити хуор буолан кэлэр диэн ити этэбит суор буолан көстөр диэн ол ити ойууннарга ити улахан символ былыр ойууннар ити улахан таҥаралара онтон дьэ алтынньыбытыгар буоллаҕына аны икки туох тиийэн кэлэр Алтынньыга алтынньыга икки өйдөбүл тиийэн кэлэр. Туох хотой айыы, салгын кут эмиэ халгын куту ханыыбыт, кэлэр кэм халгын кута. Кэлэр кэми. Уонна буоллаҕына дьыл оҕуһа диэн ити Биһиги ийэ кыылбыт. Оҕус ийэ кыыл. Былыргы ийэ кыыл. Ол буоллаҕына буор кут көстүүтэ. Киһи бэйэтин этин-хаанын толкуйдааһын. Итини оҥостуу. Онон ити алтынньы балаҕан ийэ алтынньы холобура кут икки төгүл икки төгүл халгын кут көстөр уонна буор кут иккэлэр. Онтон дьэ сэтинньибитигэр дьэ билигин дьэ өйүнү сэтинньини эппитим. Сэтинньиэ кэллибит ээ сэтинньи ый. Сөп. Сэтинньини биһи Байанай ийэлиибит. Байанай. Уонна Байанай саамай улахан иччи. Иччи. Тыынар тыыннааҕы түөрэтин көрөн харайан олорор улахан иччи курдук көрөбүт. Бу биһиги бу үгэспит эргииригэр икки эрэ иччи киирэн сылдьар. Бииргэһэ аан алахчын ол от-мас иччитэ диэн. Уонна бу кыһыҥҥытыгар кэлэн Байанай тыынар тыыннааҕы тутан олорор улахан бу иччитэ. Кини кыыллара түөрэтэ бары бу көтөрө-сүүрэрэ туох буолар. Биһиэхэ ийэ кыыл уонна бу туох ытык көтөр курдук өйдөнөллөр. Ийэ кыыл диэн ити түөрт атахтааҕын этэллэр. Табаа буоллун, тайах буоллун, оҕус буоллун, бөрө буоллун, саһыл буоллун, ити барыта ийэ кыыл диэн ааттанар. Онтон көтөр кынаттааҕа ытык көтөр. Ытык көтөр. Көтөр кынаттаах. Ону буллаччы буурдук. Билигин урут итини анимизм диэн Этэллэр этэ ол аата буоллаҕына бу кыылы бэйэлэрин курдук көрөллөр, дьэ туора хайдах эрэ тиийиммэт дьон курдук. Дьиҥэр буоллаҕына бу биһиги кыыл-сүөл эмиэ киһи аймах бэйэтин этэ-хаана, бэйэтин сорҕото курдук былыр өйдүүллэр. Онтон бу мин хорҕом сылдьар, мин күлүгүм сылдьар диэн өйдүүллэр. Ол иһин да буолуо холобура ити Байанай алгыһа, Байанай, Байанайга хайыһыы уонна кини, ол кинини алы гынан, кинини һымната, кыылы-күөлү харыстааһын түөрэтэ ол, ол принципкэ олоҕурар. Бу мин бэйэм этим, хааным хорҕото сылдьар. Бүгүн була ол оннук онтукпутун ити сүтэрэн эрэбит, түөрэтэ көрбүтү ытата хаччы, хаччы гыныахпыт диэн. Билигин дьэ бөрөнү хайдах гынан аҕайатабыт диэн ыһылтанан боруоста туох бөҕөтө буолан олороллор. Төһө бөрөнү өлөрбүт, төһө ити сыаната төһөнү итини өлөрдөхпүнэ диэн. Хаччыннан ааҕаллар. Көрүҥ эрэ, бүгүн хаччы суох буола ынаҕы хоргутан өлөрүөххэ сөп. Уон тыһыынчалаах уон мөлүйүөннээх ынаҕы ылан баран өлөрөн ааһылла хаччыта бүтэн хаалла. Ону хайыахпыт өлөр буоллаа диэн. Ким да ону харыһыйбат. Хаччыта суох, хаччыта суох буола өлүөхтээх диэн. Хоргуйан туран эрэн үөһү. Биһиги холобур ити өйбүт-санаабыт таҥнастыыта туох да ити итинник холобур уйма, ыһар кумах. Эн хаччыта оһоххуна имиэдик эмтээбэт, көрөн кээһэр. Бүттэ. Хаччыта оһоххуна оҕо үөрэммэт. Хаччы уох ырыт диир. Дьиҥэр буолла холобур ити ити курдук туохтарга биһи кэллибит. Былыр-былыр биһи тулабытын тыыннааҕымсытан барыта бу биһиги эппит хааммыт биһиги быстыбат сорҕобут диэн этэр буоллаҕына ол туохтаммыт ити үтэн турар. Ото былыр ити былыр да баар этэ, кэлэр да кэмҥэ баар буолу, билигин да баар акаары хаһан да аҕыйыа суоҕа, үтүө суоҕа. Урукку кэмҥэ буоллаҕына ол иһин дьэ били арый тиийбэт киһиэхэ Өйө-санаата мөлтөх киһиэхэ этэллэр. Булду өлөрдөхпүнэ, оҕоҕун өлөрөн кээһэр. Эбэтэр ийэҕин аҕаҕын өлөрбүт кэмэ буолар. Ол кыра өйдөөбөккө утарыннан ылла, өһө күччүк даҕаны. Ол иһин оҕом өлбүт эбит, тугута өлөрбүппэр оҕом өлө хаалбыт. Дьиҥэр ол хайа өттүнэн майгынныыр эрээри ол оннук буолбатах. Биһиги холобура бу Кыыл-сүөл Биһиги санаабыт, биһиги эппит быстыбат онон аһаан олордохпут дии. Би онто суох хатаммаппыт, окунаман кэмнээх кээмэйдээх барыта. Муҥура суох туох да барбат. Ол иһинэн ылбытым тугунан эрэ төлөнүөхтээх. Биэриэххин наада. Ол иһин ити баара мин ити быктаран аһарбытым. Аҕал буолбатах, мэдииргэ үөрэниэхтээх. Ону буоллаҕына ити хаамай төлөбүрэ диэн, хаамай интириэһинэйэ ити кыылы күөлү өлөрдөххүнэ тугунан төлүүгүтүй? Төлөбүрэ төһө хаччыны тугу биэрэҕитий? Тугу биэрэҕитий? Манньатын. Хиппитин дойдубутун аһатабыт. Аһаталар. Өссө, өссө. Дьэ, аныгылыы токкуйда. Тугунан? Компенсация. Бу тыынар тыынааҕын өлдүм дии. Дьиссиэрибит просто тоҕус илиис көрөн баран аһан дьэ. Ото тугунан Бары бары тэһинни сиһэр тур. Кыттыга Ити төлөһөр бастатан туран биһиги сиэрбит майгыбыт. Ол иһин ити алгыс формата үөскүүр. Биир компенсация. Ол иһин дьэ көрдөһө дипломаны көрдөһөн дьэ баһаалыста дьонну дьэ туохтаа диэн ол оһуобай энергия биэрэн ол туохпут өйбүт санаабыт үрдээх харыстабыллаахтык сыһыаннаабыт. Ол мээнэ ыламмыт ытыалаан туохтаах буолбатах. Миэхэ дьэ ол тугу тосхой да хаатар аадырыстыыллар ол көтөр кынаттаахта ду туохта ду диэбиккит. Ол бүтүннүүтүн көрбүппүн өлөрө сылдьыам диэн буолбатах. Ол эн хас биирдии булдуҥ ол төлөбүрэ диэн ити алгыһа сылдьар. Үгэһэ сылдьар, тутуһар ритуал, ритуаллар. Үрдээх элбэх булт ритуала диэн иэдээннээхэй этэ. Кыала бэйэтэ испэктээкил уһун Инньигэс. Бүгүн ол үтэх хаалар. Компенсацията суох. Инньэ гына айылҕа бэйэтин кыайан толоруммакка турар. Биһи наар ылардаах идьэбит. Биэрэрбит диэн биһи сиэрбит, майгыбыт, өйбүт санаабыт. Айылҕаҕа кэбис дьэ туохтаа диэн. Эн бэйэҕиттэн көҕүрэтинэриҥ диэн өйүҥ санаа. Оҥорон, эрэйдэнэн, сөптө оҥорон биэрэрим. Ол буолла, атын суох. Биэрэрим суох. Ити биһи аһы бэссэрбэх холобур ити биир формата эрэ буолла. Бу көннөрү ол туохпутун туохпутун көрдөрөр. Дьиҥэр ити итини тылынан-өһүнэн этэн, оҥорон, толорон биэрии былыргыга үрдээх үлэ этэ. Үлэ этэ. Бүгүн буоллаҕына ол ити хайдах диэххэ итинник айылҕаҕа сыстан тугу эрэ биэрэр, оҥорор туохпут сүрдээх кыччаан. Аны оннук оҥоро сатааччыҥ бүгүн туох курдук диковинка. Онон дьарыктанар. Былыр куттардыыта диэн баар этэ. Холобура, сүөһүгэ куттардыы, саас. Ол онтукаларын хастыы да күн оҥороллор, үстүү түөртүү күн. Хороох хатаммат, хороору ыһыллаан. Оны тоҕо диэтэххэ, били кыттыһар дьон бэлэмэ суох өйө санаата. Коллективное сознание диэн үөскүөхтээх. Оччоҕуна биирдэр оһуобай турук турук тиийэн кэлэр. Ону оччоҕо дьэ ойуун били үөрдэҕинэ астынан ити туох дьон настырыанньатын билэн мандьата дьэ дьэ түстэ диир. Кут кэллэ диир. Ол туохха буор иччитигэр, салгын иччитигэр, уу иччитигэр, бүтэһигэр уот иччитигэр түһэрэр. Ити куттардыыта ити. Түөт эйгэни бүтүннүүтүн толорума биирдэ эрэ ыһыаҕы ыһаллар ити. Билигин киирэн биир күн ол ыһыытаабыккына онон туох да кэлбэт. Кыалай 40 хонук устата кут тардыытынан дьарыктаналлар. Ол түһэрэн бу түөт эйгэҕэ төрдүөннэригэр 40 хонук устата оҥороллор. Туому оҥорон бараннар ол тугу ханааны олордон, айылҕаҕа олордон, били этэргэ контакка киирэн ман биирдэ эрэ ыһыаҕырыллар. 40 күн устата. Онно аны ол коллективнай тугу үөскэтэллэр. Ити коллективное сознание диэн. Специально анаан-минээн дьарыктана үлэлииллэр. Ону буолла холобура бүгүн ити биһиги туох кэнсиэркэ куолутар кэстик. Кыайан хатаммат. Дьон иһин дьэти бу сэтинньигэ биһиги бу Байанайга хайыһыы диэни тыынар тыыннааҕы харыстыыр өй-санаа. Ол онно биһиги хайдах тугунан төлүүбүтүй бу ылбыппытын диэн. Оннооҕор ити сүөһү алгыһыга, оҕус алгыһа диэн баар этэ. Идэһэ алгыһа эмиэ былыр. Мэ ыллык да мээнэ хиэбэт буолла, онно хатаммат. Бу тыынар тыыннаах эн хорҕоҥ дии. Быһаары тураҕын, өлүк туохта аһаары иһиэри. Ну кыһалҕа эмиэ туокунам онно тугунан эрэ төлүөххүн наада. Ол иһин ити туохтар үөскүүллэр. Араас ритуал, туом, сиэр-туом үөскээһинэ итинтэн кэлэр. Эн хайаан да компенсируйдуохтаах. Онноо юбилейгэ билиити туохтуллар бат киһи төрөөбүт күн дьэ бэлиэтиир. Хэтте оны айта тугу хаараһааһыт. Уонна дьону ыҥыран баран ол дьону үөрдээри көтөөрү көтүтээри араастаан туохтанар бат бэлэмнэнэр аҕай дии. Кэлбит дьон үөрэн-көтөн бардын диэн. Эпти. О кини онтон тугар ылыам диэн ону туохтаабат. Күрүн сыала хорук онно Ол иһин буолла биһиги бу сэтинньигэ кыыл-сүөл туһунан Байанайга хайыһыы, ол аата бу тыынар тыыннаах туһунан толкуйбут туох да үрдээҕин күүһүрэр кэмэ. Итиннэ буоллаҕына бу сэтинньигэ иччи бэйэтин көрөрө диэн баар. Былыргы туох. Ону буолла туохтуур эбит. Бэйэтин күлүгүн ити кыыллар игин бэйэлэрин көрөллөр эбит. Тайах бэйэтин бэйэтэ дьүһүнү дьиҥэр биһи сирэйбини иһиэккилээри көрүнэбиппэт Ол курдук эмиэ кини көрүнэр кэмнээх диэн. Кыыл-сүөл тыынар тыыннаах бэйэтин биирдэ ыһылга биирдэ күлүгүн көрөр диэн. Бэйэтин дьүһүнүн көрөр диэн. Ол иһин буоллаҕына иччилэнэр диэн. Кини туох да үрдээх. Онон бу этинни ый улахан иччилээх ый диэн этэллэр. Мээнэ туохтаабаттар. Ол Байанайга, ол Байанай биирдэ көҥүллүүр эбит. Ыһылба ыһылга күлүккүтүн, дьүһүҥҥүтүн көрүҥ эрэ диэн. Ону буоллаҕына ити кыһын этинньигэ ый толунугар бөрө улуйдаҕына бөрө бэйэтин ити тугун көрөн улуйар диэн. Бэйэтин балаһыанньатын көрөн, дьэ ол күлүгүн көрүнэн ыйы көрө-көрө улуйар. Ол иһин илиҥҥи норуоттарга ыйы көрөн олорон улуйа олорор бөрөнү ити уруһуйдууллар. Былыр былыргы туохха ити бүтүннүүтүгэр бары норуокка баар. Ол иһигэр да биһиэхтэр эмиэ былыр ойууттар итини үчүгэйдик билэр эбит. Хэтинньи биһиэхэ хаамай улахан ити иччилээх ити. Кыыл-сүөл Иччилэр эмиэ бэйэлэрин бэйэлэрэ көрөр кыахтаналлар бу иитэ. Итини. Э? Этиини кэмҥэ улахан ол тохтуу сатаабат. Это туһа дьону оһоҕу эрэ туһалар да туһалар. Мээнэ ылан туохтаннар. Ол иһин ити күһүҥҥү булка иҥэн уустугурар ритуала. Булт ыйдахтарын онно билдээх элбэх тугу оҥорор. Били компенсацията Ити. Э? Наада уйугун идэһэ интиде ол иһин буоллаҕына ити тохтуллар де идэһэ идэһэ ол иһин илиме иччилээх баҕайы оны иде идэһэ буола сиэрэ буола хайаан да баар буола это былыр тохтуллар это ити идэһэни туох этэргэ дылы бараххана тыынар тыынааһар биары туран били дьиэлээх Ииппит киһи дьиэҕэ киирэн хаалар, көстүбэт атын киһини көрдөһөн туохтуур буолаллар этэ. Ол ону ол кэнниттэн били тугугар от уоптарааччылар. Били тыына быстыбытын кэнниттэн маннык гынан тугугар атытан күөһүгэ бырдык гынан ол туохтаах бүтэһик туга диэн. Ол бүттэ уустук туохтар. Биһиги кыайан өйдөөбөппүт улаата тулабытын кыайан Хайдах эрэ олох олоҕу туох курдук. Бүтэ чэпчэки баата каны. Тоҕо диэтэххэ, искусственно туһунан олорорбут сүрдээҕин элбээтэ. Ону ити этинни сүрүн ис хоһоону ити эттим. Бу ити тыынар тыыннаах туһунан толкуйдаа. Хайдах иччилэр тыынар тыыннаах эмиэ киһи курдук бэйэтин туһун саныыр кэмнээх. Мин кимминий диэн, мин туохпунуй диэн, тоҕо манна баарбыный диэн. Ону ити хэтинньини Ииди Байанайы арыый даҕаны уустугурда соҕус киһи өйдүөхтээх. Ол Байанайга хайыһаллара диэн бу кини ийэлэрэ аҕалара курдук, онон киниттэн көҥүлэ суох хатаммат диэн былыргы киһи өйдүүр. Инник табыллыбат. Ким биир холобура эн оҕоҕун атын киһи кэлэн ол өлөрөрү да иэдээн буолбат оннук оннук ол балаһыанньа бэйэлэрин туруоруналлар. Оннук хатаммат. Итигитик. Онон этии этибит бу Байанай диэн бастатан туран. Тулаҕа баар тыынар тыыннааҕы, ол онно ити сыһыаны өйү-санааны дьиһигэр улахан үөрэх, үөрэх. Ити мээнэ көннөрү туох буолбатах. Улахан үөрэх, дириҥ үөрэх. Ону биһи үөрэх курдук көрүөхтээх. Ити иччилэрбит, ити айыыларбыт хас биирдиилэрэ бэс тус-туһунан туһаайыылар кыалай үөрэхтэр. Дириҥ баҕайы үөрэх. Дьэ, ахсынньыбытыгар тиийэн кэллибит. Ахсынньы билгэ хаан ыйа диибит. Билгэ хаан. Биһиги билэр-көрөр кэммит. Дьону эһигиттэн дьэ билигин ыйытыахха. Билии диэн эһи хайдах өйдүүгүт? Билии диэн. Билии. Киһи өйүн ылынара Билии знание. Знание как приобретается? Знание сила. Лючина эттэххэ уже туохтаан токуйдаан киирэ бараабыт. Yok, иһа халыктаана кая токуйдаан. Туораталаахтан. Билэрин буллаҕына эн дьим ону оҥоро билэҕин онно оннук тутуһаҕын. Өйдөөһүн диэн булдан онно Оте билиэбиэ манна баар. Билииннэ баар сүрэхтэр баар. Чэ, кини диэн билии диэн бастатан туран үөрэх түмүгэ. Үөрэх түмүгэ. Үөрэх түмүгэ. Туохха эрэ үөрэммиккит ол түмүгэ. Оччоҕуна аны мин эһигиттэн хардары таһаҥарбыппар иилэн хардар үөрэх диэн тугуй Үөрэх диэн. Оннук маннык диэн үөрэх. Аа, билбэккин бил. Эһиги бүгүн манна кэлэн миэхэ үөрэнэ сатыыр. Ол аата үөрэнэ сатааһын диэн үөрэнии диэн Билэбит, истэбит, көрөбүт. Аа, дьэ майгыннатыҥ ээ. Көр, үөрэх диэн бастатан туран үөрэнии диэн эн туохха да чугаһаан сыстаҕына бэйэҕэр чугаһата сатаан, бэйэҕэр киллэрэ сатаан уонна эн ол таскар баарга киирэн сыстан чугаһыы сатааһын ол үөрэнии. Киһи куһаҕаҥҥа да үөрэниэн сөп, үчүгэйгэ да үөрэниэн сөп. Үөрэх барыта үчүгэй буолбатах. Икки өрүттээх. Палка в двух концах. Онон киһини били билиитин диэн дьалкыҥнатан көрдөххүнэ, кэпсээтэҕинэ туохха үөрэммитэ быһа барыллаан биллэр. Хаҥатыгар, иҥэтигэр, туга майгытыгар көстөр. Ээ, ити киһи итиннэ ыстайдыбыт диэн, умньаммыт диэн билэҕин. Холобура хаайыылааҕа киһи тута билэр. Хаҥатыта олорон таххыбыт. Өссө хытынан кытта киһи билэр. Туспа хыттаах буолар уонна туспа туохтаах буолар. Ол курдук хас биирдии киһи киэн онон буоллаҕына бүгүн биһиги этэбит оҕолорбутун дьэ үөрэтиэххэ үөрэтиэххэ диибит. Туохха үөрэтэрбитин билбэппит. Ол аата биир туохха сыныара сатыыбыт. Тугу иҥэрэ сатыыбытый? Туохха киллэрэ сатыыбытый? Тоҕо киллэрэ сатыыбытый? Онон ити билии диэн үөрэхтэн кэлэр, үөрэх диэн биһиги олоххо быһаччы туохха да сыстарбыт, сыстарбыт, чугаһыырбыт, онно киирэрбит, ол иһигэр сатаан сылдьарга кылдьар бу ньымабыт албаспыт, ол үөрэх. Түөрэ. Түөкүттэри кытары тагэһи түөкүттэр курдук толкуйдуур инньэкэ. Ол кинилэри үөрэтэ сатаатаххына баскын быһаллар. Кинилэр тоҕо буоллара бука Ол иһин буола биһи оҕоҕо итини этиэхтээхпит. Үөрэх, үөрэхтэн билии кэлэр диэн. Онту дьэ туохха үөрэтэрбитин дьэ Билигин биһиги бэйэбит оҕобутун бэйэбитигэр үөрэтэ иликпит. Ол аата бэйэбитигэр сыһыарбаппыт. Хайда эрэ гына тэйиччи ыһыктар. Ээ, дьэ Америкаҕа бардар дуу, ханна бардар дуу диэн. Билигин ийэттэн түһээтик кытта дьаахылаҕанньыахха диэн түргэ оҥосуп. Подальше от греха диэн. Ити күсүбүт, Быһаатахха боростой баар. Хаччы биэрэ-биэрэ. Ийэтэ. Онно хантан хаччы булабын диэн удудүҥэр таҥарабыт хаччы. Дети. Онон буоллаҕына бу билии диэни биһиги бу ахсынньыга үчүгэйдик толкуйдаан көрүөхтээх. Билии диэн бу үөрэхтэн кэлэр. Очо үөрэх диэн бу биһиги. Бэйэбит билиилээхпит да оччоҕуна өскөтө бэйэбитин бэйэбит бэйэбит олохпутун кыайан сыстыбат, бэйэбит олохпутугар, бэйэбит сирбитигэр-уоппутугар сыстыбат.